Nah, jadi belajar di majelis taklim, di pondok-pondok pesantren, belajar apa gerang nang dikaji, membunuh nafsu. Ini pang nang dikaji nafsu ini nah dimatii. Kayak apa guru jar mematiin nafsu. Nah, mematiin nafsu, ulama telah berkata qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah. Pandanglah dengan satu pandangan nafsu itu tidak memiliki apa-apa. Kita harus mengalahkan nafsu, memadahi nafsu. Maksudnya nafsu nangjer nyawa hendak minta puji, hendak minta sugih, nyawa tuh kada bisi apa-apa. Nyawa kada bisi apa-apa, kadada kelebihan di awak nyawa tuh kadeda. Dari karena itu betulkanlah pandangan, betulkanlah rasa sugih. Bunuh rasa sugih itu. Dada di awak kita nih asa sugih. Sugih nang apa sugih? Utang aja menyeraput. Nang betuyok jua bisi duit, sugih lah. Kada sugih juga. Siapa memberi? Allah Ta'ala. Nabi Sulaiman orang yang ketujuh memberi makan. Siang malam itu ketujuh memakani, meminumi, menolongi lawan orang. Akhirnya Allah melajari lawan Nabi Sulaiman agar merasa, jangan merasa mengongkosi, jangan merasa memberi makani, jangan merasa menolongi. Nabi Sulaiman meminta kepada Allah agar hendak memakani binatang-binatang pulang. Oh ya Tuhan, ayo. Siapakan ya Tuhan dah mau undang tamu nyawa seminggu. Ini Nabi Sulaiman banyakkah aja, tenang aja, siapakan makanan minggu bagawian. Pokoknya makanan tuh nang masak itu harusnya tahan seminggu dimakan. Dikiau Tuhan seikong iwak wak ya Tuhan keluar ram apa Tuhan Sulaiman bapangantenan undangan napa makannya sana siap seberatan makanan bluk taguknya adakah lagi jinya takajut Nabi Sulaiman. Ya Nabi Sulaiman kada kanyang jakah ini sepertiga jahannya rejinya. Astagfirullah ya Nabi Sulaiman. Ya Allah, betapa engkau yang kaya, betapa engkau yang memberi ongkos, memberi makan kepada seluruh makhluk, bukan ulun, bukan ulun. Rasa-rasa timbul seorang nang mengongkosi, rasa timbul seorang nang memakani orang. Jadi jar Nabi astagfirullah. Nah, nang anum-anuman rasa bungas muha tuh nang dibujulakan rasa tuh nah, rasa bungas di mana? Asalnya napa karena muhane menek bau mahong menek, tahu kalau menek. Namun kada suah melihat menek, coba mengocok dulu gitu. Melihat tuh menek kada daharaganya. Rasa bila sudah pandangan merasa diri beisi, ini rasa, lalu timbul permintaan. Nah ini nafsu nih. Pandangan merasa diri harap, merasa diri hebat, maka timbul kehendak namanya hawa, yang disebut hawa nafsu.
hawa keinginan apa? Minta dipuji. Nyarasa nang bicara tadi, memandang seorang harat, memandang seorang hebat, memandang seorang alim, memandang seorang sugih, memandang seorang jagau, lalu timbul aja kehendak. Nah kehendaknya nang timbul dari pandangan tadi disebut kehendak ini hawa nafsu. Apa nang dikehendakinya? Pujian, sanjungan, kehormatan. Ini nang kita bunuh. Terus apa? Setelah kita memandang kada bisi apa-apa, lalu kada bakahandak. Siang malam pagi sore, siang malam pagi sore melatih. Unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa. Nang bujur beisi apa-apa, kelebihan, kemuliaan, kebesaran Allah. Nah, Allah. Maka kalimat Allah itu yang mematikan nafsu. La ilaha illallah. Nah kita dari kecil, dari masa muda, nafsu kita masih hidup. Apa arti masih hidup? Memandang diri bisi kelebihan. Nah ya kalah hidup kelak. Memandang diri alim, nah hidup kelak. Memandang diri sugih, nah hidup kelak. Memandang diri bisi kelebihan, nah hidup. Nah dimatii, kayak cara mematiinya? Jangan dianggap beisi itu. Mudahan paham. Ini awal sebuah perjalanan. Nah jadi mari kita merasa kada bisa apa-apa. Nah kada bisa apa-apa. Nah jadi belajar di mana? Di pondok, di mana? Di majelis taklim, di mana? Di tempat-tempat tuan guru. Dan alhamdulillah pondok sudah menyiapkan segala kurikulum yang isinya satu diantaranya ya ini qatlun nafsi. Jadi berhasil seorang santri pertama keluar dari pondok pesantren, dia telah membunuh nafsunya sendiri. Itu nang lulus, itu nang wisuda hakiki. Tapi kalau maaf keluar dari pesantren, oh masya Allah, belum lulus saja koyok. Bulan Ramadan boleh ke kampung, dilanggar duduk di peimaman sudah. Belum lulus koyo bana sudah. Oh duduk di peimaman jadi jeneng orang bujur jua pang jurang. Bujur aja nyajar jadi imam kena kenapa inya di pesantren nya bisa segalanya. Kedua nih orang menagur bujur jua. Bacaannya bagus, paseh, bujur aja jua. Sembahyangnya pas saja, tapi inya belum mematikan nafsu. Inya masih merasa harap, inya masih merasa hebat. Justru itu inya meminta dipuji, minta disanjung, minta dimuliakan. Sampai lulus ya nang lalu tuh mudek kayak istawu udah istawu sufufukum udah di hulu sungai nih cakap bahasa Banjar rejekin gak ada apa-apa juga. Ratakan sop tuh. Nah selesai yang istawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis salat. Ada paham ya kai? Iya, kadang-kadang karena merasa harat, merasa hebat, menampilkan, melihatnya rasa, lalu gatal hendak menampilkan, gatal hendak menampayakan, gatal nih kamu ngalih nggak ada digaru, no, hanyar bisa sedikit belajar bahasa Inggris bulik ke rumah, good morning Fafi, nang abah nih orang kada sakulah, nang ngaran inya gatal, nya gatal. Good morning Fafi, jurai aja sidin di got banyak nang kuning, nah cur aja sidin. Ini gatal
karenanya belum membunuh nafsunya. Rasa harap, rasa hebat, kada kawa beranai. Allah yarham guru Seman datang dari Mekah 15 tahunan mengaji di sana. Beberapa guru wali-wali Allah Subhanahu wa taala, guru-guru beliau bulik ke kampung. Ya Allah, baca doa tapunta-puntal. Ini tugin kada menampil bahuma menangis nang kuitan. Inikah hasil menuntut? Ada kita ya Allah belum tamat sudah duduk di peimaman, atau nelpon nano ketua langgar kenalah sembahyang isya lon tarawih udah jadi imam bila kadang ada guyang tihang langgar. Gatal anak menampilkan tuh gatal benar. Gatal tuh bang. Oh ngambilnya kada menampilkan gatal ngarannya kayak apa gatal kada di Garuda ampe. Nah itu pertama-tama membunuh nafsu dulu. Ini orang buntung, orang selamat. Nah belajar. Nah hasilnya ciri nafsunya telah baik, berubah dari nakal menjadi bagus, dari rigat menjadi suci. Satu, dipuji dan dihina kada masalah lagi. Dua, diberi ataupun kada oleh Allah kada mempermasalahkan lagi. Kenapa? Karena hawanya telah tiada, hawa nafsunya telah mati. Inya rela diatur daripada mengatur, inya rela menerima dari harus umpat campur. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Inya yang harus belajar mengerti Allah, bukan Allah yang harus mengertiinya. Ini hawa nafsu mati nih dibari Tuhan, alhamdulillah. Kada dibari Tuhan pasti ada hikmatnya. Inya belajar ngerti, kada mau mengarasi lagi, kada ada lagi. Kenapa? Karena Tuhan hebat, Tuhan segala-galanya, Tuhan bijak. Ini nang mati nafsu. Nah jadi cirinya kita pulang nafsu masih hidup, pertama panyinggungan. Nah hanyar di pender orang, pada orang kada menuju seorang nyomajer ndak aja, nyinggong ndak peleng neh jar. Nah panyinggungan benar. Orang penceramah berbicara tentang kada sembahyang dosanya gonol, dosanya gonol banar. Inya ini tebarongan kada sembahyang. Bah guru tu jar manggong dah jar. Pada sidin kada tahu kada lon itu. Kenal kada berdapat kada ngarannya jak kada tahu. Sidin umum aja mahambur uyah siapa luka padeh. Ya Allah kada ada istilah jua menuju siapa kada dah. Wah hamburai uyah kenapa deh? Wah guru tu jar monting unda kada ada. Jahatnya pang sangka, jahatnya madahakan orang istilahkan hambur uyah kodenya kada ada. Orang merangut tamok, padahal muhanya dasar kaya itu aslinya tuh ini kada pernah senyum. Udah nyonyor menawai nyon senyum nyornya kayak itu jam. Dasar muhanya kayak itu, dari sononya kayak patung tuh kayak apa nah, kita belajar ngerti orang, bukan kita yang harus dimengerti. Kalau mau dimengerti masih ada permintaan. Bila ada permintaan berarti ada perasaan kelebihan untuk meminta sesuatu. Minta dihormati berarti merasa lebih lagi. Minta dimuliakan, minta diagungkan. Wah tuan guru datang sarwan, anda kurang di padang sandal. Mudahan kampung nih bala turun di situ. Kada beadab lalu luan tuan guru di andaknya di padang sandal. Nah ini tuan guru nang masih punya permintaan. Kenapa jadi minta permintaan? Karena merasakan